Kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi. akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo vāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ sad saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Iti hidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยพร้อมเพรียงกันครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisam abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu bhūtesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Iti idaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน เลือดลมในตัวของเราจะได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างคือ คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของ เรื่องของทางโลก โลกภายนอก เหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องทิ้งทุกอย่างเลย ใจจะได้เกลี้ยงๆ ต้องฝึกให้ติดเป็นอุปนิสัยนะจ๊ะ ฝึกให้คุ้นในการปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง พอถึงวันสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ย เราจะได้ทำเป็น ใจจะได้เกลี้ยงๆ แล้วก็นึกถึงบุญ ทุกบุญนะที่เราทำผ่านมา โดยเริ่มต้นจากบุญที่เรานึกได้อย่างง่ายๆ แล้วก็นึกทีไรก็ปลื้ม นึกทีไรก็มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทุกครั้ง ซึ่งใหม่ๆ ก็จะเป็นการนึกคิด ระดับความนึกคิด แล้วก็ให้ทำซ้ำๆ นึกไปเรื่อยๆ ใจจะได้เบิกบาน แช่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจจะได้ชุ่มๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวบุญที่เรานึกแล้วปลื้มก็จะไปดึงดูด บุญต่างๆ ที่เราทำผ่านมานะ แต่เราลืมไปแล้วนะ หรือนึกไม่ออก ในช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ บุญแรกนี่แหละจะทำให้ไปดึงดูดบุญเหล่านั้น มาเชื่อมที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เป็นดวงบุญใสๆ ที่จะในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนั้นน่ะ เป็นดวงบุญใสๆ เมื่อปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเต็มที่นะจ๊ะ มันจะเห็นเป็นภาพขึ้นมา เป็นดวงบุญใสๆ แต่ว่าถ้าหากเรายังทำได้แค่ในระดับความคิดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อายตนะที่ละเอียดมันก็จะไปดึงดูดกันมาอยู่แล้ว เนี่ยฝึกอย่างเนี้ยบ่อยๆ ซ้ำๆ ใจจะได้ค่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ ใสๆ เย็นๆ ต้องค่อยๆ นึก ค่อยๆ คิดนะจ๊ะ อย่างผ่อนคลาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจต้องเย็นๆ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ให้ทำใจสบายๆ อย่างนี้นะจ๊ะ จะทำให้เรานึกถึงบริกรรมนิมิตหรือภาพทางใจ ซึ่งเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ยได้ง่าย จะเป็นดวงใสๆ จะเป็นองค์พระใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ นึกใหม่ๆ ยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร อย่าไปเน้นภาพนะจ๊ะ อย่าไปเค้น นึกเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเท่านั้นแหละ คือเปลี่ยนเรื่องคิด นึกคิดเรื่องที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์สูงส่ง เพราะฉะนั้นใหม่ๆ ก็จะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่า มีสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะอยู่ในกลางกาย หรือกลางท้องของเรานะจ๊ะ เช่นรู้สึกว่าเป็นดวงกลมๆ บ้าง รู้สึกว่ามีองค์พระอยู่ในกลางท้องบ้าง หรือรู้สึกว่ามีพระเดชพระคุณหลวงปู่นั่งสมาธิกลางท้องของเราบ้าง แค่ว่ามีความรู้สึกอย่างนี้ได้นะจ๊ะ แล้วใจไม่ฟุ้ง แต่เราทำความสำเร็จไปแล้ว 200% เลย เพราะจากจุดตรงนี้นะจ๊ะ จากความรู้สึกว่ามีอยู่นี้แหละ ถ้าเราค่อยๆ ประคองไปเรื่อยๆ ให้ต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกว่ามีสิ่งเหล่านั้นอยู่กลางกายของเราอย่างต่อเนื่อง อย่างสบายอกสบายใจ ผ่อนคลาย ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไม่ช้า ใจก็จะค่อยๆ ละเอียดอ่อน ละมุนละไมไปเอง เราจะประกอบบริกรรมภาวนาช่วยด้วยก็ได้ ภาวนาว่า Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. ภาวนาไปเท่าที่ใจอยากจะภาวนา จังหวะไหนอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ไม่อยากภาวนา เราก็ไม่ต้องภาวนา แล้วก็วางใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ พอเราทำใจเย็นๆ ได้อย่างนี้แหละ ความรู้สึกว่ามีสิ่งที่เรานึกนั้นอยู่กลางท้องของเรา มันก็จะค่อยๆ ละเอียดไปเรื่อยๆ ค่อยๆ สั่งสมความชัดเจนเพิ่มขึ้นเอง เมื่อใจเราเย็นๆ จะค่อยๆ ขึ้นมาเอง หรืออย่างน้อยก็เกิดอารมณ์ที่โล่งโปร่งเบาสบาย อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน คือเราสามารถนำใจกลับมาสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ มาวางไว้ในกลางท้องได้ โดยไม่คำนึงถึงลูกในตานะ ตัวนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ทีเดียว เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ประกอบความเพียร จะโล่งโปร่งเบาสบาย ความสบายก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เอง ถ้าภาพก็ชัดขึ้นมาเอง แม้ไม่มีภาพ ความโล่งโปร่งเบาสบายก็หนาแน่นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเราไม่อยากจะเอาใจไปไว้ที่ไหนเลย อยากจะหยุดใจนิ่งอย่างเดียวนะ ตรงกลาง เพราะว่ามันชุ่มชื่นใจ ใจมันก็จะใสๆ เย็นๆ แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม ฉันทะก็เริ่มก่อตัว คือความรักในการนั่งสมาธิ จะค่อยๆ เกิดขึ้น ถูกสั่งสมขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะนั่งแล้วมันสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ได้กังวลว่าจะเห็นและไม่เห็น ถึงตรงนี้เราก็มีชัยชนะเกินกว่าครึ่งแล้ว ก็ให้รักษาความรู้สึกที่ดีนี้ไปเรื่อยๆ ใจก็จะยิ่งชุ่มแช่อิ่มอยู่ในความปีติสุขอ่อนๆ ไว้ก่อน โล่งโปร่งเบาสบายไปเรื่อยๆ กระทั่งตัวขยาย คือความรู้สึกว่าตัวเรามันโตขึ้นกว่าเดิม ขยาย ไม่เป็นมวลแข็งๆ นะ แต่เหมือนเป็นคล้ายๆ ลูกโป่งที่ถูกเป่าลมเข้าไป แล้วมันขยายออกไปเรื่อยๆ เหมือนมันจุด้วยอณูแห่งความสุข ความบริสุทธิ์ ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำเฉยๆ นะจ๊ะ เฉยๆ นั่งยิ้มๆ สบายๆ นิ่งๆ นุ่มๆ จะถึงจุดหนึ่งที่ตัวมันหายไปเนี่ย เหมือนเราไม่มีร่างกายเลย คล้ายๆ ร่างกายกลืนไปกับบรรยากาศ กลืนไปเลย ภายในก็เป็นโพรงโล่ง ความมืดภายในจะถูกขจัดออกไป อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว คือใจยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ ความสว่างก็ค่อยๆ เกิดขึ้น เหมือนรุ่งอรุณแห่งสันติสุขภายใน ความสว่างเหมือนยามเช้า ตอนตี 5 ในฤดูร้อนนั่นแหละ จะสว่างขึ้นเอง ทีละเล็กทีละน้อย หน้าที่ของเราคือยังต้องทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ นาน ทำเฉยๆ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ยิ่งเราทำใจนิ่งนุ่มเบาๆ นานๆ เฉยๆ แสงสว่างก็ยิ่งมาเพิ่มขึ้น หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ ความสว่างก็ค่อยๆ เกิดขึ้น มาพร้อมกับปีติสุขที่หล่อเลี้ยงใจ กายก็สงบระงับ ใจก็สงบระงับ เราเริ่มรู้สึกว่าเรามีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ด้วยตัวของเราเอง คล้ายๆ ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ได้แทรกซึมเข้ามาในใจ และเรายอมรับว่าใจเราเกลี้ยงบริสุทธิ์ แตกต่างจากที่เราเคยเป็น เมื่อความสว่างผ่านเข้ามาในใจเรา ใจเราก็ยิ่งใส ยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งสูงส่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราอยากจะอยู่กับความสว่างนี้ไปนานๆ เป็นนิรันดร์ทีเดียว อยากอยู่นิ่งๆ นุ่มๆ นานๆ นิ่งนุ่มไปนานๆ ไปเรื่อยๆ ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็เพิ่มพูนกันไปเรื่อยๆ ความสว่างก็มากเข้า มากเข้า เป็นไปตามขั้นตอน และความสว่างนี่แหละจะทำให้เกิดการเห็นภายใน คือใจจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน บางคนก็เคลื่อนเร็วบ้าง บางคนก็ค่อยๆ ไปแบบ smooth อย่างนั้น บางทีก็พรวดพราด แต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้ทำเฉยๆ นิ่งๆ อย่าไปฝืนประสบการณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเจอสิ่งอัศจรรย์ที่มีอยู่ภายใน ใจมันจะเคลื่อนเข้าไป หรือหล่นลงไป หรือธาตุแห่งความบริสุทธิ์ภายในดึงและดูดเราลงไปข้างใน ถึงตอนนี้อย่าไปตกใจนะจ๊ะ อย่าไปกลัว ทำเฉยๆ ทำเฉยๆ ใจเป็นกลางๆ พอถึงจุดถูกส่วนก็วึบ เห็นดวงใสๆ ลอยขึ้นมาเลย ดวงนี้จะแตกต่างจากดวงที่เรานึกคิดในตอนต้น แม้กลมเหมือนกัน แต่สภาวะอารมณ์ของเราจะแตกต่าง ความรู้สึกก็แตกต่างจากกันมากมาย นึกถึงดวงตอนแรกเนี่ย ใจเรามันยังไม่สุข ไม่ทุกข์ แต่ถ้าตั้งใจมากมันก็จะมีทุกข์นิดๆ แต่พอถึงจุดนี้ใจละเอียดอ่อนแล้วมันวุบ ดวงลอยขึ้นมาเลย ตรงนี้แหละสำคัญทีเดียว ต้องฝึกทำให้ได้ ได้แล้วก็ต้องทำซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ที่ภาษาบาลีเขาว่า bhāvitā bahulīkatā ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำเนืองๆ ทำจนกว่าจะคล่อง ถ้าตรงนี้คล่องแล้วอะไรๆ ก็ง่าย หยุดใจแรกนี่แหละสำคัญมากๆ ต้องทำให้เป็นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะจ๊ะ เราประคองใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ ไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ที่มาใหม่ ส่วนผู้ที่มาเป็นประจำอยู่แล้วก็ทำซ้ำๆ ในสิ่งที่ตัวเข้าถึงนะจ๊ะ จะถึงดวงถึงกายถึงองค์พระแล้วก็นิ่งนุ่มเบาสบาย ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย วิชชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคโควิด-19 จากโรคโควิด-19 เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ และนิพพานสมบัติ ให้ได้สมบัติอัศจรรย์ ให้ได้สมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมี ทันใช้สร้างบารมี ในปัจจุบันในชาตินี้ ในปัจจุบันชาตินี้ เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ในครอบครัวธรรมกาย ในครอบครัวธรรมกาย ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ตั้งแต่ยังเยาว์วัย สามารถระลึกชาติได้ สามารถระลึกชาติได้ ให้ได้สร้างความดี ให้ได้สร้างความดี ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็น แจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย ให้สามารถขจัดมารร้าย ให้สามารถขจัดมารร้าย ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ครั้นละโลกแล้ว ครั้นละโลกแล้ว ให้ไปดุสิตบุรี ให้ไปดุสิตบุรี ในวงบุญพิเศษ ในวงบุญพิเศษ เขตของบรมโพธิสัตว์ เขตของบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระนี พระมงคลเทพมุนี โร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาอยู่ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ให้ความปรารถนาทั้งมวล ให้ความปรารถนาทั้งมวล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ พระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมาอนุโมทนาบุญ จงมาอนุโมทนาบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบ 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 วันนี้พวกเราเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลก ได้รวมใจกันทำบุญสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมกับเจริญสมาธิภาวนาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ วันนี้เราได้บุญใสๆ กันนะจ๊ะ เป็นบุญที่เกิดขึ้นจากการที่ใจของเราเข้าจดเข้าสู่ศูนย์กลางกาย ที่ศูนย์กลางกาย บุญจะรวมกันเป็นดวงบุญใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นบุญที่จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล เป็นบุญที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ที่จะกลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ของพวกเรากันทุกคนให้ใสสะอาด ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมกันนี้ บุญใสสะอาดนี้จะเป็นบุญที่นำใจเราเข้าสู่ศูนย์กลางกาย นำใจเราเข้าสู่ถึงธรรมะ ถึงพระธรรมกาย และเข้าไปสู่เส้นทางสายกลางที่พระบรมศาสดาท่านได้ทรงสอนเอาไว้ และบุญนี้ยังเป็นบุญที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตของเรากันทุกๆ คน เพราะฉะนั้นพวกเราตั้งความปรารถนาที่ดีๆ เอาไว้นะจ๊ะ เอาไว้ที่ดวงบุญใสสะอาดบริสุทธิ์นี่แหละ และบุญจะรักษาให้ประสบกับความสำเร็จ ให้มีทั้งความสุขและความเจริญในชีวิตตลอดไป โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มากล้ำกราย ให้ปลอดภัยในชีวิต และประสบกับความสำเร็จในชีวิตตลอดไปทุกท่านนะจ๊ะ สาธุ สำหรับการถ่ายทอดสดออนไลน์ในพิธีสวดมนต์ นั่งสมาธิ อธิษฐานจิตแผ่เมตตา น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ สาธุ